organization ni oath taking ceremony o kisa kau sanamani jora riyamani boye belai no hambai aini youth organization ni president, akhe borom maising phainai joto dignitaries, members rok, akhe tre tre bibinno jagani chini youth members rok, ang besi somoi kok saya. Chini bubagra nang biskango onek kok sai kaham kaham advice ri khwina ha. Aro mi aini skango je sanai rok jotono kaham kok sai nangno khnari ha. Aro mi ang koyekta kok sanai. Aini message wngha, nrokno request khemo khe, chini youths rokni je activities, chini juaing rok tamo tamo samung tangnani nang. Chwng chini somajo sobche mulloban ebong samung nangmo kam chini juaing rokni maidhyome onek kisu tangmai tongo. Jemon, o dino ang chini North Khowai Noagaon o keha nok khamha, keha ek gorib poribar ni nok khamthaha. Tipra Mothani youths rokno ebong aroni committees rokno sai bo nok tang riyani pandao help khenani ang jokhon message rikha matro borok thangwi sohojogita kheha. 3 din baino borok nok complete kheye abo nok bagrano nok tangwi riha. Nok bagra bo khub khusi wngha. Omodima samung rok youths rok biskango ma tangnai. Chini bubagrani je naihimo, uansukmo, chwng chini jatini, chini dophani, chini Tiprasarokni bagwi chwng keha bai keha bedabed khaiwi phelaiyawi, saphilaiyawi, bodima samung ma tanglainai. Abini o dino tre kaisa incident, omo khe Piplasora area o je keha choroi brwi buphayung bai interview rini hiye Agartala phaiphuru lama o Panisagar o accident wng thangkha. On the spot no abo brwi khe thwikha. Buphayung khe bo seriously condition, bo Meghalaya o tinangwi treatment khaijakha. Kintu chini jokhon Tipra Motha abo message maimoni sathe sathe o Tipra Mothani youths rok ebong tre tre chini Tipra Mothani members rok abono thangye rang rok yaphar rikha. Bini poribar bai malai kok salaikha, even ang nijer phano thangkha. Hingkhe poribarni borok khub khusi ha. Abodima samung rokno chwng para para kami kami o chwng ma tangnai. Jemon chini bura buri khe rok bata maya. Suppose aborokni kagoj document khainani borok office o thangye khainani borokni bagwi sombhob ya. Borok bujiya bahai khe khai khe document chongnai. Aborokno bo chini youths rok thangye help khe documents snamwi marinai. Omodima chini activities ongnani nao. Ebong je somoyo je jorao chini bubagra je steps lamo, abono chwng bwkha riye chwng samung ma tanglainai. Aboni khe chwng chini bisingo kwthalaimani bisingo brotherhood, sisterhood relation ni maidhyome o chwng tre chini somajno agori tinama chwng chesta ma khenai. Aro mi time pho je onek kisu kok saya ha, drugs ni issue o, bibhinno addiction ni issue o, je tao chini Tiprasarokni somaj o sobche khoti wng tongmo. Para para kami kami o chini chwrairok drugs ba bibhinno phinima jatiyo, nesha jatiyo abodima rokno use khai tongo. Aborokno chwng awareness ma khenai ebong abono bondo ma khenai. Abodima samung rok chini youths ni activities ma tongnai. Sudu party ni samungo simiya, bodima somaj ni, samajik ni bibhinno chini somaj o je evils wng tongmo, je somaj o gothiya wng tongmo, chaya wng tongmo, abono chwng suddo khe swnamwi ma tibinai. Abodi rok chini activity wngna nao. Aroni ang nrangno bo koyekta message no ang rini naio. Ang tre bisi kau saya, onek kisu nrao pho tini ni bo jorao somoi klauma nang achugwi kosto wnglaiha. Kuno ro fan ni bebosta kaham wngya. Achuk tongnani bo nang kosto wngha ang sio. Amo ye aini kau lauriya, rono pairiha, jotono hambai. YTF long live, Bubagra long live.